esin härra Pinki. Teate, härra Pinki suurte daamide kleidipoes. Härra Pinki! Jaa, ma helistan, sest tahaksin, et reisid meie esindus näoks. Tahate kelleks? Esindus näoks! Jaa, äkki me saame täna kokku. Olgu härra Pinki, me saadame kellegi teiega kohtuma. Äkki te tulete ise ikka? Ma tahaksin kaupa üle vaadata, tšekid skanni ja... Hallo, valit ühendus oli korraks. Ma tänan. Ühesõnaga, me tuleme täna teie kooli. Jaa, tulete. Kelgus? Nägemisel siis? Tuleme täna teie kooli. Tulete, kelgus? Nägemisel siis? Kelgus, kolgu. Nägemisel siis? Head aega. Head aega. Pange teie enne korra ära. Ei pange teie enne ära. Pange ära enne. Ei pange teie enne. Ja liikendamine on vastastikku, see kokku läheb, et seda ma näin, see kohe kindel on.